Qidam baqa mukhalafatu lil hawa. Niki adalah sekedar jadi lagu. Sebenarnya tanda keseluruh adeq saq pasang saq 20 niki oleh diri. Napi arti wujud? Araq. Napi saq araq? Kepeng. Saq biase. Hah? No. Wujud niki araq. Saq araq niki Allah. Allah niki menunjukkan zat. Ismul lizatil wajibil wujud. Nama zat yang wajib ada. Jadi saq araq niki adalah zat. Mbe tontokon, mai tamaq mai sekediq. Nah, tontokon, tidak boleh beweh, ada wujud. Ah, tontokon, dia rahasia, rahasia. Baru qidam baqa mukhalafatu lil hawadis, qiyamuhu ta'ala bi nafsih wahdani. Saq lime niki itokon oleh roh. Penutup ilmu niki kembali ke asal. Kembali ke asal, ie penutup ilmu. Nung seman dateng jauh derike mangkin, teboyaq. Nah, teboyaq ilmu te julu. Nah, mbe entah ilmu, napi ilmu. Nah, nyebut teboyaq laun sampai penutup, adeq saq engkah naraq ilmu, adeq saq tutuq ilmu, tulak jok asal. Semakin ngoneq, semakin lueq ilmu. Lumbar jok Malaysia, mauq ilmu Malaysia. Ye. Lumbar jok Saudi, mauq ilmu Saudi. Lumbar jok Korea, jok Taiwan, mauq ilmu Taiwan, ilmu Korea. Lumbar jok Suite, mauq ilmu Suite. Hah? Lalo tebekadeng-kadeng jok Senggigi, mauq ilmu Senggigi. Hah? Niki ilmu lewat pengalaman. Ye. Nah, sehingge tiang pelungguh niki siq lueq ilmu, nimbo siq tetong. Hah? Nimbo siq tetong. Nah, saq lueq ilmu tiang pelungguh niki, ie jari nyedaq nyengket ibadah. Ye? Ie jari nyedaq nyengket saq menghadap Allah. Nimit menghadap Allah liwat sembahyang, dateng ilmu saq lueq. Padahal ndeq tuah boyaq-boyaq, ndeq tuah kowe, ndeq tuah indeng, selung-selung dateng. Dengan saq jok Malaysia, nimit uleq dengan Malaysia, sembahyang uleq Lombok, sembahyang uleq masjid, solah taoq, sejadah solah, nimit lah kene Allahu Akbar, bace Fatihah, dateng ilmu Malaysia. Hah? No. Ilmu begarok dateng, ilmu nyemprot dateng. No. Ye. Niki siq lueq ilmu. Sampi ibadah niki ure. Isiq lueq ilmu. Pelungguh ibu meken jok Suite. Beli bawang, beli kesule, beli jilbab. Neme nah uleq dengan Suite, sembahyang Zohor. Allahu Akbar. Fatihah jaq bace sembahyang Zohor, laguq ilmu Suite dateng. Ha? Pedas terus nyekel di bawang one. Ha? Muaraq dagang siq pelit. Penting berembe-rembe. Kesengkitan dateng dengan sembahyang Zohor. Niki adalah ilmu, siq lueq lalo. Nyengken nurun ilmu. Ibadah nyengken nurun. Ye. Mangkin napi ilmu saq araq tiang pelungguh niki pas ibadah pasti dateng. Mangkin berembe tentang, berembe tentang ilmu saq lueq niki, adeq engkah dateng. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. اعطني محبتك ومعرفتك. Qala, mana kesudahan ilmu. Kesudahan ilmu yaitu kembali kepada asal sedia kala. Pertama-tama, ngiring mengucapkan alhamdulillah, puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih ican tiang pelungguh kesehatan, masih ican tiang pelungguh keafiatan, masih ican tiang pelungguh nikmat sehat, nikmat iman, Islam, tauhid, makrifat. Sampai oleh kelemaq jelo niki, tiang pelungguh boleh hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi, sama-sama kita hadir dalam majelis ilmu, majelis yang mulia. Tidak ada majelis yang lebih mulia selain daripada majelis ilmu. Kita bicarakan ilmunya Allah sebagai bekal tiang pelungguh untuk taqarrub dan ta'abbud, untuk mendekatkan diri dan mengabdi kepada Allah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada pagi hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sama-sama kita mengucapkan salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dengan salawat yang senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, menjadi wasilah perantara penyampi tiang pelungguh kepada ma'rifatullah dan untuk memperoleh syafaatul uzma nanti pada hari kiamat. Alhamdulillah, sampai jelo kelemaq jam detik niki tiang pelungguh masih tican kesehatan, masih tican keafiatan, masih tican irup, masih naraq umur, tican nikmat, tao terimaq nikmat, tao tenikmati nikmat. Kehadiran tiang pelungguh oleh tao saq mulie tempat ibadah, itu majelis. Kita bicarakan yang mulia, ilmunya Allah, untuk menghadap kepada Yang Maha Mulia, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu bentuk menggunakan, memanfaatkan nikmat sehat, nikmat tenaga, nikmat umur, dan nikmat-nikmat yang lain. Alhamdulillah, mangkin tiang pelungguh mauq malik berkumpul, bermuajahah, bertemu, bertatap muka dalam rangka kita sama-sama atau bicara ilmun Allah. Ie isiq jaq bekal tiang pelungguh untuk menghadap kepada Allah. Baraq atur saq biase bahwa tiang pelungguh tepiaq isiq Neneq kewajiban ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku ndeq kepiaq jin kance manusie illa liya'budun, kecuali untuk mengabdi, untuk menyembah. Amun secara tasawuf, tepiaq siq Neneq niki untuk mengenal. Nah, ditiniq man tao ibadah, amun ndeq naraq ilmu. Harus betul-betul tiang pelungguh niki mangkin amun kayun ibadah, kayun sembah Neneq, harus naraq ilmu, ilmu sembah Neneq. Dendeq kadu sembah Neneq niki ilmu berusahe. Dendeq kadu sembah Neneq niki ilmu bangkat. Dendeq kadu sembah Neneq niki ilmu dunie. Amun tekadu sembah Neneq ilmu dunie, ndeq teterimaq ibadah siq Neneq. Hah? Mbe kene ibadah nyembah Allah laguq ilmu dunie kadun. Hah? Ndeq naraq sekejap-kejap tetep bae menghadep ojok Neneq. Hah? Sembahyang andang Ka'bah, sembah Neneq uni. Hah? Laguq sekejap ndeq naraq andang sembah Neneq. Hah? Nyangke mesti bace Fatihah bilin babar-abar. Berarti ni mang sembah Neneq. Para mang sembah Neneq, luntang lungki aran sanu. Iya, buat mangkin tiang pelungguh niki betul-betul sembah Neneq siq ilmun Allah. Ilmu menyembah. Mati HP dia. Nah, tinjot tengah. Nah, mangkin kelanjutan pembahasan mana kesudahan ilmu. Kesudahan ilmu penutup kene. Mbe penutup ilmu? Penutup ilmu niki kembali ke asal. Kembali ke asal, ie penutup ilmu. Lamun side mandat lanjut rike mangkin, teboyaq. Nah, teboyaq ilmu dulu. Nah, mbe entah ilmu, napi ilmu. Nah, nyebut teboyaq laun sampai penutup, adeq saq engkah naraq ilmu, adeq saq tutuq ilmu, tulak jok asal. Memang ie beda, ie beda tinggi masalah niki, ha? Kadang-kadang lah. Tiang pelungguh niki empat macam manusia. Pertama, alimun wa huwa yadri annahu alimun. Saq pertame, iniq dengan niki alim. Wa huwa yadri bi annahu alimun, taoq diriq alim. Nah, araq dengan alim, taoq diriq alim. Araq dengan berilmu, taoq diriq berilmu. Saq kedue, alimun wa huwa la yadri annahu alimun. Araq saq kedue, ie alim laguq ndeq taoq diriq alim. Hah? Ie tao laguq ndeq tao diriq ntah tao. Saq ketelu manusie, jahilun wa huwa yadri annahu jahil. Dengan bodo, mu tao diriq bodo. Saq keempat, jahilun wa huwa la yadri annahu jahil. Dengan bodo, ndeq tao diriq bodo. Nah. Saq baruq pertame, dengan alim tao diriq alim. Saq kedue, dengan alim ndeq tao diriq alim. Saq ketelu, dengan bodo tao diriq bodo. Nah, saq keempat, dengan bodo ndeq tao diriq bodo. Mbe saq paling solah? Mbe saq paling bayoq? Nah, mungkin kebayang bahwa selapuqan tiang pelungguh niki pasti naraq ilmu. Laguq amun secara ilmu agame, telu jaq mule. Ilmu fikih, ilmu usul, ilmu tasawuf. Ilmu fikih, ilmu usul, ilmu tasawuf. Muq piran ilmu usul, ilmu fikih, ilmu tasawuf? Ambo yaq uleq Al-Qur'an, ndeq araq tesebut ilmu fikih. Ambo yaq uleq hadis, ndeq araq. Atau yaq ilmu usul, ndeq araq. Ilmu tasawuf, ndeq araq. Hah? Niki ye ndeq araq aran. Ndeq araq aran. Cuma enggaq saq araq uleq zaman Nabi, zaman sahabat adalah Al-Qur'an kance hadis. Ie saq perkuat mangkin siq batur sebagian. Ha? Ie pun ndeq kanggo ilmu fikih, ndeq kanggo ilmu usul, ndeq kanggo ilmu tasawuf. Adeq saq pang Al-Qur'an kance hadis. Memang ie jaq mule. Ha? Laguq Al-Qur'an niki ie mengandung selapuqan ilmu. Adeq saq diriq memang ndeq dateng uleq bale, uleq gubuk, ibu. Araq saq ruen-ruen bede kance tiang pelungguh, mun selapuq siq tolaq. Nah, ndeq araq ilmu fikih, ilmu usul, ilmu tasawuf, ndeq araq syariat, tarekat, hakikat, makrifat pun. Nah, nah, ndeq menu. Sehingga Al-Qur'an niki adalah kance hadis, ye masih baku, barang mentah. Hah? Laguq isin Al-Qur'an niki selapuqan ilmu. Hah? Ambo yaq ilmu fikih araq, ambo yaq ilmu usul araq, ambo yaq ilmu tasawuf araq. Cuma aran ndeq araq lain di zaman Nabi. Cuma pengamalan ye wah araq. Pedas? Nah, adeq saq becat tiang pelungguh niki paham, saq zaman akhir, ie ampun piaq siq ulama, piaqan siq ulama, adeq saq masak, sehingga Al-Qur'an niki masih mentah. Ie ampun gali siq ulama, saq cenderung jok fikih ulama, boyaq ayat fikih. Piaq jari kitab fikih. Araq Fathul Qarib, Fathul Muin, Fathul Wahab, kayak itu. Pokok selapuqan kitab fikih. Nah, saq cenderung jok ilmu usul, boyaq ayat usul. Ya, kitab usul. Saq cenderung jok tasawuf, piaq boyaq ayat-ayat tasawuf. Sampai susul kitab tasawuf. Nah, kok molah tiang pelungguh mangkin niki mbe pekayunan? Napi kayun? Ayat kayun fikih, demak ilmu fikih. Araq niki masalah taharah, masalah mandi, masalah junub, masalah segala macam sembahyang, sampai dateng jual beli. Nah, molah teboyaq. Amun kayun ilmu tauhid, ilmu usul, boyaq kitab usul. Kayun ilmu tasawuf, boyaq kitab tasawuf. Ye wah jari, wah masak siq ulama. Wah gali ayat-ayat Al-Qur'an niki sesuai pembahasan. Nah, niki adalah ye wah masak. Jari molah tiang pelungguh. Ha? Jari dengan saq kene ndeq naraq ilmu fikih zaman Nabi, ndeq naraq ilmu tasawuf dengan Nabi, ndeq naraq ilmu usul ndeq naraq dengan zaman Nabi. Niki ie nampaqan jari bodoh. Ha? Nampaqan jari bodoh. Nah, Al-Qur'an niki ie araq selapuqan ilmu. Baraq Ambon. Wikan Ambon. Ambon Jawe. Ambon Jawe niki masih katak. Hah? Masih bungkulan. Napi jaq ilmu Ambon Jawe niki ie jari. Bedoe ilmu gobet, jari gobet. Bedoe ilmu tigapu, jari tigapu. Ha? Bedoe ilmu sumping, jari sumping. Bedoe ilmu gerepek, jari gerepek. Ape jari? Endah. Ambon niki masih mentah, masih baku. Laguq mbe jaq ilmu niki, ie wah jari. Pedas? Mangkin me jelo Cikapo. Ndeq tao bae kaos Ambon. Hah? Teboyaq jelo ilmu. Ilmu Cikapo. Insyaallah jari Cikapo. Pade maraq Al-Qur'an. Milin ilmu tasawuf, laguq dinaq ilmu tentang tasawuf, ndeq tao gali Al-Qur'an, diriq, ie ampun wade tasawuf. Udah? Ie ampun mangkin tiang pelungguh niki, ati sepaham. Kan lueq salahan mangkin, lueq dengan nyalahan. Ape ilmu tasawuf, ape ilmu tarekat tu? Nah, ie ampun mangkin niki ade betul-betul paham. Ie aran berilmu. Nah, pertame ilmu fikih. Napi ilmu fikih? Ade bicara halal haram, sah batal, makruh mubah, fardu sunat. Hah? Mbe saq halal, mbe saq haram. Hah? Mbe saq sah, mbe saq batal. Mbe saq makruh, mbe saq mubah. Mbe saq wajib, mbe saq sunat. Nah, berarti araq ilmu. Ilmu fikih. Kemudian ilmu usul. Napi ilmu usul? Ilmu tauhid. Saq wajib oleq dewek 20, mustahil tipaq dewek 20, saq jaiz araq sekeq. Kembangan malik. Kan biase tiang nun, ie saq lagu-laguan. Pire sifat Neneq saq 20? Lambi, coba laguan. Ie telaguan. Bilang santren kanak-kanak, bilang masjid kasaq ngebak. Hah? Pelungguh sambil-sambil saq giong gai, nyaken saq umpak, bedengah, ya, belaku siq wujud kidam baqa. Nah, berarti niki wah araq ilmu usul. Cume ndeqman araq berembe dait pasal saq 20. Nah, sekedar masih jari lagu. Ye, nah, masih jari lagu. Wujud kidam baqa mukhalafatu lil hawa. Nah, niki adalah sekedar jari lagu. Sebenarnya tanda kesuruh adeq saq pasal saq 20 niki oleh diri. Hah? Oleh diri. Baik. Iwaq sekali deh. Ini dulu lalu, di dalam lalu. Wujud. Wujud. Napi arti wujud? Araq. Napi saq araq? Kepeng. Saq biase. Hah? No. Wujud niki araq. Saq araq niki Allah. Allah niki menunjukkan zat. Ismul lizatil wajibil wujud. Nama zat yang wajib ada. Jadi saq araq niki adalah zat. Beton tokol, mai tamaq mai sekediq. Nah, ton tokol, ndeq boleh beweh, ndeq wujud. Ah, ton tokol, ndeq rahasie, rahasie. Baru kidam baqa mukhalafatu lil hawadis, qiyamuhu ta'ala bi nafsih wahdani. Saq lime niki itokol oleh roh. Kidam adalah dahulu, bejulu. Sai saq bejulu? Allah. Laguq bejulun Allah niki ndeq bedoe penembe. Ha? Allah bejulu ndeq bedoe penembe. Julu. Ha? Lain maraq habaru. Niki masih kosong wani aru. Muaraq paling julu leq deriki. Ha? Nah, laguq saq paling julu leq deriki niki bedoe penembe. Ha? Bedoe penembe. Ha? Ubian ndeq araq. Oleh araq sungguh ndeq araq, mubaruq ndeq araq, berarti saq paling julu niki ye bedoe penembe. Amun Neneq jari araq penembe. Ha? Niki dah bakoq tetep kekal. Kekel niki tetep ndeq berubah. Ha? Side dini, iye jaq oya, iye wah. Lain tiang pelungguh te. Araq paling juluq. Ndeq laguq tetep. Coba, meme daraq lain di dalem tiang ni jaq sugul. Terus sugul. Ha? Ndeq ngoneq-ngoneq, beleq. Ngoneq-ngoneq dare. Ngoneq-ngoneq merariq, ngoneq-ngoneq bedoe anak, ngoneq-ngoneq bedoe bae, no, percong. Nah, kan berubah kan? No. Lain jaq bagus betandang. Nah, nike masih dare bagus betandang. Mangkin jaq ngingki gitu. Ya, ya, ya berubah, ndeq tetep. Nah, ndeq tetep. Jadi saq tetep niki adalah Allah. Mukhalafatu lil hawa, mukhalafatu lil hawadis. Berbeda kance barang saq baru. Ndeq araq kancen pade ndeq. Laisa kamitsli. Ndeq araq kancen pade. Amun araq kancen pade, di die ndeq. Nah, ya pun qiyamuhu ta'ala binafsi. Qiyamuhu ta'ala binafsi. Berdiri dengan sendirinya. Ndeq tepiaq. Neneq ndeq tepiaq. Ibu. Ibu. Dendeq ketuanan, sai piaq neneq? Hah? Neneq niki ndeq tepiaq. Hah? Allah Maha Kuasa. Mun dendeq bayang-bayangan, seniman neneq nu sai, mu sai piaq, dendeq kene meno. Oleh angen masih dendeq. Hah? No. Jangankan Allah, mangkin leq pade manusie doang dibaos siq indang. Dibaos siq indang dengan mame. Wah, araq cerite dengan mame nganak. Hah? Sangkan ndeq nganak. Niki doang dibaos siq. Hah? Apalagi neneq malik. Ya pun laisa kamis. Wahdaniyah, raseki. Nah, saq lime niki mbe taoqn tokol, taoqn tokol adalah oleh Allah. Baru Qul qadirun muridun alimun hayyun sami'un basirun mutakallimun. Saq kuase, saq bekemeleq, saq berilmu, saq irup, saq nyerioq, saq dengah, saq muni. Nah, niki adalah oleh ati. Hah? Nah, baruq mangkin boyaq malik saq pituq. Wah, 13 wah. Hah? 13 wah. Baruq kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nah, saq pituq niki ie tokol leq awak. Ie tokol leq awak. Basar, penyerioq, ie tokol leq penenteng. Basirun, saq nyerioq, ie tokol leq ati. Paran penenteng niki saq nyerioq ndeq. Hah? Hah? Setenge daging barang. Ini salah badik. Jendele niki ke penenteng. Penenteng niki jendele. Baris buktian udah balik. Nime tebaris dateng balik, mu bukaq jendele. Kire-kire jendele niki tao ngengat? Tao ngengat. Sai saq ngengat? Hah? Saq ngongok di dalem balik. Hah? So di dalem tu ye ngengat. Hah? Jendele ni tao ngengat. Pedas? Iye, entah. Ndeq kelangsungan. Contohan si bali doang. Ha, amun awak niki boyaq diri melau. Nah, mangkin ilmu usul, ilmu fikih, baruq ilmu tasawuf. Amun ilmu tasawuf niki akan bicara masalah nafi dan isbat. Nafi dan isbat. Mbe nafi, mbe isbat. Mbe saq ndeqne araq, mbe saq araq. Nah, ie dengan dalem ilmu tasawuf. Nah, tiang pelungguh niki lueq ilmu. Nah, mangkin araq boyaq oleh saq baruq terakhir, tiang bace baruq. Bahwa penutuq ilmu niki adalah kembali kepada asal. Nah, araq boyaq diriq tejulu bahwa tiang pelungguh niki asal mule ie ndeqne araq ilmu. Laguq tican siq Neneq entan sekediq. Bukti, baraq sekadi manik Allah, saq baraq tiang pelungguh dalem Al-Qur'an, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Allah mengeluarkan kamu dari perut ibumu. Saq sunggulan tiang pelungguh niki dengan tiang inaq Allah. Nah, kemudian, "La ta'lamuna syai'a," ndeqne araq ilmu, ndeqne araq penaoq sekeceq-keceq. Sai wah nganak langsung jari ustaz? Hah? Sai bedoe bije deme sugul dengan tiang, mu langsung ngapal Quran, langsung jari profesor, ndeqne araq. "La ta'lamuna syai'a," ndeqne araq ilmu sekeceq-keceq. Ie keadaan tiang pelungguh. Hah? Kosong dengan ilmu. "Wa ja'ala lakumus sam'a," kemudian Allah ican tiang pelungguh niki pendengaran lewat kentok. "Wal absar," penyeriuq lewat perenteng. "Wal af'idah," dan ati. Lengan kentok, lengan perenteng, lengan ati, ie siq terimaq ilmun Allah entan sekeceq. Ya. Nyangke saq masih koceq, buktian oleh bije. Ya. Sugul lengan tiang pelungguh, ibu, ndeqne araq ilmun bije sekeceq-keceq. Ndeqne araq ngoneq bedoe perenteng, bedoe kentok, ie langan teajah. Hah? Ni aran kepeng, ni aran nasi, ni aran aiq, sampe care mangan siq teajah. Hah? Berarti araq ilmun taun terimaq ilmun Neneq lantaran penyeriuq, langan pendengah, lengan ati. Pedas? Nah, ni minah baraq niki semakin ngoneq semakin lueq ilmun. Lalo ke sekolah jok ibtidaiyah, jok SD, berumun ilmun. Sekolah jok sanawiyah, jok SMP, berumun ilmun. Sekolah jok SMA, jok aliyah, berumun ilmun. Lanjutan jok fakultas, berumun ilmun. Nah, ni minah daq deriki, engkah tesekolah oleq sekolahan, kemudian sekolah oleq pengalaman. Lumbar jok Malaysia, mauq ilmu Malaysia. Ye? Lumbar jok Saudi, mauq ilmu Saudi. Lumbar jok Korea, jok Taiwan, mauq ilmu Taiwan, ilmu Korea. Lumbar jok Suite, mauq ilmu Suite. Hah? Lalo te bekedek-kedek jok Senggigi, mauq ilmu Senggigi. Hah? Niki ilmu lewat pengalaman. Ye? Nah, sehingge tiang pelungguh niki siq lueq ilmu, nimbo siq tetong. Hah? Nimbo siq tetong. Nah, saq lueq ilmu tiang pelungguh niki, ie jari nyedaq nyengke ibadah. Ye? Ie jari nyedaq nyengke saq menghadap Allah. Nimit menghadap Allah liwat sembahyang, dateng ilmu saq lueq. Padahal ndeq tuah boyaq-boyaq, ndeq tuah koe, ndeq tuah indeng, selung-selung dateng. Dengan saq jok Malaysia, nimit uleq dengan Malaysia, sembahyang uleq Lombok, sembahyang uleq masjid, solah taoq, sejadah solah, nimit wah kene Allahu Akbar, bace Fatihah, dateng ilmu Malaysia. Hah? No. Ilmu begarok dateng. Ilmu nyemprot dateng. Ya. Niki siq lueq ilmu. Sampi ibadat niki ure. Isiq lueq ilmu. Pelungguh ibu meken jok suite. Beli bawang, beli kesule, beli jilbab. Neme dah uleq dengan suite sembahyang Zohor. Allahu Akbar. Fatihah jaq bace sembahyang Zohor, laguq ilmu suite dateng. Ha? Pedas rue di bawang one. Ha? Muaraq dagang siq pelit. Penting berembe-rembe, kesenggitan dateng dengan sembahyang Zohor. Niki adalah ilmu, siq lueq lalo. Nyengke nure ilmu. Ibadah nyengke nure. Ya. Mangkin napi jaq ilmu saq araq tiang pelungguh niki pas ibadah pasti dateng. Mangkin berembe tentang? Berembe tentang ilmu saq lueq niki, adin sangkah dateng. Nah, saq pertame, misal mangkin bedoe ilmu 1000, kurangi adin jari 100. Bedoe te 100, kurangi adin jari 10. Bedoe te 10, kurangin jari 9. 9 jari 8, 8 jari 7, 7 jari 6, 6 jari 5, 5 jari 4, 4 jari 3, 3 jari 2, 2 jari 1. Momot jari 1 julu. Ha? Momot jari 1. Ape ilmu saq sekeq? Allah. Enggaq naraq ilmu bangkat, enggaq naraq ilmu suite, ilmu Malaysia enggaq naraq, cuma enggaq naraq ilmu Allah. Momot araq sekeq. Nah, ni nah momot araq sekeq, muq boyaq mangkin ade saq tulak jok asal. Tutuq no ilmu te. Betul? Ngengoh. Ngengoh, mai. Ngengoh. Pertame julu mangkin, nah, sebenar niki timbul sampean mule jaq, ha? Ya, bukti lanjutan. Lanjutan. Mangkin jama-jama, nggih. Saq penting mangkin tiang pelungguh niki teamalan apalan Al-Qur'an. Napi manik Al-Qur'an, ade saq iniq lurus, ibadah telurus, ati angen telurus, irup telurus. Napi manik Neneq, "Inna fi khalqis samawati wal ard, wa ikhtilafil laili wan nahar." Sesungguhnya kejadian langit dan bumi, wa bainahuma, antara langit kance bumi. Bumi kance langit, langit kance bumi, lantong isi, tepiaq isiq Neneq. Ha? Wa ikhtilafil laili, dan pergantian siang dan malam, malam dan siang. Sehingga malam niki saling ganti. Ha? Ubian malam. Nimin dateng ke jelo, lalun ke malam. Ha? Nah, laun nimin dah dateng ke malam, lalun ke jelo. Ie kene saling ganti. La ayatil li ulil albab. Niki adalah tande-tande kekuasaan Allah. Kejadian langit dan bumi dan isinya, pergantian siang dan malam adalah tande kekuasaan Allah. Oleh sai? Li ulil albab, oleh dengan saq berakal. Ha? Oleh dengan saq berakal. Dengan saq berakal doang saq nimin wah serioq kejadian langit dan bumi dan isinya, pergantian malam dan siang, langsung inget jok Neneq. Kuasen Allah. Ha? Ndeq wade Neneq, kuase Allah. Sengaq Neneq napi saq siq piaq niki adalah ndeq naraq sie-sie. Ma khalaqta hadza batila. Ndeq naraq sie-sie. Napi saq siq piaq, ie pasti naraq manfaat. Cume tiang pelungguh niki ie ndeq mantauq manfaat. Ha? Iya, aku kadang-kadang keliketan. Nah, nyangke coba. Neneq ndeq malu-malu nie piaq barang kocet. Innallaha yastahyi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fauqaha. Neneq ndeq lile piaq seumpama baraq berangkaq. Nah, kodian dengan berangkaq masih ndeq lile miaq. Padahal Allah Maha Kuasa. Laguq barang kocet sin piaq. Berangkaq sin piaq. Keningo sin piaq. Mun napi ya manfaat? Nah, manfaat niki ndeqman taoq, padahal ie araq manfaat. Setiap saq sin piaq siq Neneq niki bedoe manfaat. Ma khalaqta hadza batila. Napi saq piaq siq Neneq niki adalah tidak sia-sia, pasti araq manfaat. Cuma tiang pelungguh niki ndeqman taoq. Hah? Iya, kadang-kadang ini keliketan. Hah? Lantaran siq ndeqman taoq. Coba silaq berangkaq. Kocet. Naik. Hah? Berapa puluh beli naik? Hah? Tolang di bedoe. Hah? Angkem bih piaq siq Neneq uni dengan separuh. Hah? Hah? Jari ape uni? No. Ie bedoe manfaat. Hah? Bedoe manfaat tipaq tiang pelungguh. Hah? Ie kembeq. Adeq saq mauq besedekah tipaq nie. Ndeq tuah bejongkok. Neme tekakoq niatan besedekah. Dengaraq manfaat jari. Mauq pahale. Mauq pahale besedekah siq berangkaq. Neme tekakoq, hadiah luah. Alhamdulillah, mauq besedekah. Nah, niki adalah berangkaq doang teman taoq manfaat. Nah, yang pun mangke setiap saq piaq siq Neneq niki pasti naraq manfaat. Li ulil albab, untuk orang yang berakal. Setiap dengan berakal niki, napi jaq sin serioq pasti tembus langsung kembali ojok Allah. Kuase Allah. Hah? No. Angkaq mun tekakoq siq berangkaq. Ikhlas, ikhlas. Hah? Jauh. Segera mandi pria. Sekolah ndeq nuah. Berusahe ndeq tao. Coba. Modal ndeq bedoe. Ayo ambil modal masih. Ndeq jaq masih modal. Makanan doang ndeq kanggo. Jongkok pisang goreng, ndeq kanggo pisang goreng. Jongkok tongkol, ndeq kanggo tongkol. Enggak sing kanggo, pelungguh doang. Ya ampun, sedekah, wah, ikhlas. Hah? Loh. Buktian laun. Amun araq di julun, wong ngene, wong ngene. Temakan pisang goreng, mbah ngene. Dipilih. Sangke penyontok. Iya, nih. Ma khalaqta hadza batila. Ini kan sia-sia biasa ini. Nah, napi jaq mangkin tiang pelungguh serioq niki ciptaan Allah, kembali ojok Allah niki menunjukkan kekuasaan Allah. Kekuasaan Allah. Kasampun tiang cerita mui. Ya sampean. Santun. Hah? Amun taq bait secara akal, bait cari ikunin tite, kemeleq tite, ndeq nyocok, mbie perenggi, wikan perenggi, ye ngeloyo lolo. Ngeloyo lolo. Laguq buaq maraq boq. Hah? Buaq beleq, no. Kadang-kadang dia kasar, sebeli. Perenggi. Lolo mbonot, di bos sekapong. Lolo sebeli. Buaq kocek. Sangkaq ie daq miaq leleq. Sangkaq ie daq miaq leleq. Nah, niki saq terima siq manusie kadang-kadang. Lolon kocek membuat beleq. Kemudian lolon beleq membuat kocek. Mule jantan biase lamun beleq lolon, beleq buaq. Ya. No. Nah, napi hikmah? Nyampun mangkin ada secara kadu akal bahwa hikmah niki ada sane bahaye tipaq tiang pelungguh. Sengaq tiang pelungguh niki mangkin amun teliwat panas, amun araq lolon bonot, kadang-kadang ini bebau. Tokol, benges-senges. Ha? No. Nah, amun araq teriq misal mangkin yang kena benges-senges, teriq buaq maraq perenggi, mu idung tipaq, insyaallah pesok. Ha? No. Iya, ampun piaq dengan ade ngeloyo kodeq di lolon. Ha? Ye kembeq, dia tahu bau itu. Nah, nikilah ma haza batil, ma khalaqta haza batilan. Ndeq naraq sie-sie napi sepian sedere. Nah, niki menunjukkan kekuasaan Allah bagi orang yang berakal. Musai dengan saq berakal. Saq berakal niki adalah allazina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Saq paran dengan berakal niki adalah dengan saq berzikir, dengan saq sebut Allah, dengan saq inget Allah. Qiyaman kenyeke nganjeng. Kenyeke nganjeng sebut Allah, kenyeke nganjeng inget jok Allah. Lampaq niki nganjeng, berarti nyeke lampaq taun sebut Allah. Mbe tao nganjeng, mbe tao lampaq, tetep sebut Allah, tetep inget kepada Allah. Niki dengan saq berakal. Wa qu'udan, nyeken tokol. Mbe tao tokol, tokol leq kursi, inget jok Allah, sebut Allah. Loh. Tokol leq bangket, inget Allah, sebut Allah. Tokol leq montor, inget Allah, sebut Allah. Sampe bapak-bapak dengan tokol leq beburak. Oleh atas burak tokol, tokol kemalem. Ah, inget jok Allah, sebut. Udah sebut Allah, sekedar inget. Sekedar inget. Hah? Iya, saq barokah. Hah? Loh. Inget, dah boleh disebut. Inget jok Allah. Iya, kembeq. Amun sebut niki, ning kanggo. Ha, ning kanggo sebut Allah, ning kanggo sebut Al-Quran, baca Al-Quran, amun jangke manggong. Amun inget kanggo. Amun inget kanggo. Iya kembeq. Sengaq nyawe niki ndeq napi-napi. Ha? Pade beraq pelungguh ibu nyengke tehe dateng bulan. Saq sebut Allah, baca Al-Quran siq biwih niki ndeq kanggo. Iya kembeq, sengaq biwih niki adalah biwih awak. Awak niki adalah syariat. Syariat niki, iya saq kebace. Saq kebace niki ya ndeq kanggo. Namun nyengke tehe, nyengke dateng bulan, mun inget, ndeq jari napi-napi. Hah? Sengaq ndeq roh niki, ndeq nyawe saq haid. Saq haid adalah awak. Hah? Nah, iya beda. Nah, iya masih baru. Nyengken tokol, mbe-mbe tokol, sebut Allah, inget Allah. Wa ala junubihim. Nyengken tindoq. Nyengken tindoq, tindoq oleh lasah, tindoq oleh mbe juaq tindoq. Nah, niki tetep inget kepada Allah, sebut Allah. Nah, ya pun mangkin tiang pelungguh berembe entan. Berembe entan. Nyengken tenganjeng sebut Allah, inget Allah. Nyeken tokol, sebut Allah, inget Allah. Nyeken tiduq, sebut Allah, inget Allah. Angkaq mudah lepas otak, Ibu. Inget, ha? Berbintang. Bismika Allahumma ahya wa amut. Bace bismillah 21 kali. Ha? Ingetan, bace bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Ni mina bace 21 kali, murumbuq siq Kulhu, Al-Falaq, An-Nas. Fatihah. Nah, tutuq baris romboq malik lanjutan siq istighfar. Kodi-kodi ongkat. Istighfar. Astagfirullah, astagfirullah. Adeq tame suare jok dalem, ndeq tame suare jok luah. Adeq suare niki tame jok batin. Astagfirullah, astagfirullah. Adeq tirem isiq istighfar. Ha? Insya Allah maiq pedideng. Taoq amalan? Iye wah kan pade tindoq. Ha? Ndaq gati tindoq, bati lepas. Ha? Sengaq biase yang petesuruq, yang pelungguh niki yang mudah tidem. Bisu juluq naen. Bisu naen. Tengulu solah-solah. Ini kadang-kadang naen masih raoq. Adeq saq bersih care tindoq. Bersih terus berzikir. Adeq kita mesti istighfar. Insya Allah ibadah penidem peniki. Termasuk ibadah. Iye, tante ibu. Ha? Titik menghayal-menghayal, apa menghayalan tindoq? Amun menghayal tindoq, ini miti tembares. Ha? Andika beduit kepeng 5 miliar. Ni jaq beli, ni jaq piaq, ni jaq sewe. Nyeke jam 3 borong kita. Saya ngoleh, saya panas otak. Hah? Coba istighfar. Adeq-adeq meng idap awak. Meng idap otak. Insya Allah maiq pedidem. Pedidem niki termasuk ibadah. Pedas. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Orang yang berakal itu adalah orang yang tafakur tentang kejadian langit dan bumi. Sengaq saq tafakur saq tiang niki adalah kekuasaan Allah lewat alam. Hah? Diriq indeng Neneq. Saq ineng ciptaan Allah. Tafakkaru fil khalqi wa la tatafakkaru fil khaliq. Indeng ciptaan Allah, diriq indeng Neneq. Diriq indeng zat Allah. Saq ineng adalah ciptaan Allah. Termasuk awak temesaq niki ciptaan Allah, indeng. Berembe idap rase, berembe napi saq araq oleq awak. Hah? Ih, laeq jaq sama sekojek kelucu, nah, awak ni. Hah? Kelucu, laeq masih kojek. Ni miluah dedare, sayang solah, sayang ninges. Ni miluah merariq, selapuq lodoh. Ni miluah betianak, selapuq peot. Indeng, niki kekuasaan Allah nu. Dindiq buye doang. Ha, dindiq buye doang, kembalian jok saq miaq. Ha? Kan ite separis ke buye doang. Di miaq rue sedikit sekediq, poles. Ha? Araq rue perke-perke sekediq, makan, tumput. Dindiq menu doang. Ha? Ate saq demen seriuk, demen kembalian jok Allah. Niki ie entan irup. Insya Allah, amun ie entan irup, berarti tiang pelungguh niki irup kance Allah. Teberajah irup kance Allah. Amun teirup kance Allah, bareng kance Allah, insya Allah terlindungi, terpelihara, insya Allah tiang pelungguh niki terjamin siq Allah. Pedas. Dua catatan rezeki. Tetap sebut, tetap ingat. Hah? Sebut, ingat. La ilaha illallah, subhanallah, udah sebut. Allahu Akbar, udah jadi ingat. Pokoknya iya, lueq-lueq ibu. Hah? Allahu Akbar unin bewet, Allah unin atin. La ilaha illallah unin bewet, Allah unin atin. Hah? Iya, dengan bareng kance Allah. Namun ahli anan lain yang engkah kebicara. Amun ahli anan lain ndeq kebicara. Di lain tu tebicara, lain waktu, lain taun. Di kembing, sehingga amun ahli anan lain, engkah tesebut, engkah tingetan. Nah, niki adalah baruq tiang pelungguh niki, ye aran tutuq ilmu. Amun tutuq ilmu niki berarti kembali jok asal. Mbe tutuq ilmu, engkah tenyebut, engkah teinget. Ye aran tutuq ilmu. Amun masih leq penaoq, daq rezeki, masih tutuq ilmu. Nah, ye pun makin tepite. Tepite, ade saq berilmu julu. Ilmun Allah. Namun tah mauq ilmun Allah, muq mangkin ade saq engkah araq ilmu tutuq nenoq. Pedas? Nah, pokok ibu, saq lueq-lueq niki. Lueq tan nyebut bejulu ndeq. Lueq inget. Hah? Lueq sebut Allah, lueq inget jok Allah, lueq puji Allah, baik zahir maupun batin. Pedas? Kedian tak sebut kepeng? Kedian tak inget jok kepeng? Hah? Araq gabah, adeq gabah di gudang. Amun araq kepeng, adeq di lemari. Hah? Araq montor, tulis di sangkoq. Hah? Dini ingetan. Wayah maq berangkat, tunggal. No. Ndaq kati ingetan. Ndeq tebeng. Sehingga dunia niki adalah untuk awak. Dunia niki untuk kepeng untuk awak, gabah untuk awak, montor untuk awak, apa, mobil untuk awak, segale napi jaq dunia niki adalah untuk awak. Ha? Namun ati niki jaq ndeq napi untuk dunia. Ati niki adalah untuk Allah. Baraq sekali Sayyidina Abu Bakar base, "Ij'alud dunya fi aidikum wa la taj'aluha fi qulubikum." Toloq dunie nu oleq lapak ime, dendeq toloq dunie oleq ate. Ha? Amun manusie masih toloq kepeng oleq ate, masih toloq gabah oleq ate, masih toloq montor oleq ate, insya Allah dakaq jaq lueq kepeng demi tenang. Ore irup. Sayan lueq kepeng, sayan lueq ore irup. Amun toloq oleq ate. Ikembe, sehingga ie doang semangenan. Tutang siq batur 5 jute. Oleq tu 7 jute. Oleq tu 10 jute. Ie semangenan, insya Allah diriq idep. Saq 5 jute nu tutang siq nie, ie begaq liaq. Saq tu nu begaq pintal. Akhirne diriq idep. Ore luah ate. Amun ore ate, otomatis idup tiang pelungguh niki pasti ore. Pedas? Nah, ini apa bangking ate niki untuk dunie. Hah? Nah, enggak luah mangkin. Inget jok Allah. Niki wae.